yung nililipat-lipat nyo. Okay, ulit. Magagaling sila. 1, 2, 3, go! Yellow! Pink! Green! Red! Green! Orange! Red! Overtake! Overtake! Ano, okay yun? Okay yun? Ha? Pwede daw, pwede. Okay, magagaling sila. Wala din yung kanta. Okay, ulit. 1, 2, 3, go! Green! Orange! Pink! Yellow! Magagaling sila. Next pair, next pair. Next pair po muna tayo. Magbalik po ulit kayo dun sa likod. Next pair. Yan. Dito yung pinakalikad na lang. Yan. 1, 2, 3, go! Yellow! Red! Pink! Green! Orange! Green! Pink! Red! Pink! Tanggal na po si Lola! Dito ka muna! Dito ka po muna. Ayan. Ready! Color! Red! Pink! Green! Yellow! Orange! Yan! Tignan mo ng support sa Lola. 1, color! Yellow! Green! Wala na si Lola. Ano na, out. Nasaan yung mga nagwala kayong panalo kanina? Ayan. Yung maglinya po ulit yung mga panalo kanina. Dito ka Lola, ulit. Dito ka pala. Yan. Sige po, yan. 1, color! Red! Pink! Green! Yellow! Dito ka ulit, Lola. Next pair. Okay, bilisan natin konti. Ayan. 1, color! Yellow! Pink! Red! Green! Yellow! Color! Orange! Yellow! Red! Green! Orange! Next pair! Dito na po ulit. Next. Lana. Color! Red! Yellow! Green! Yellow! Orange! Yellow! Pink! Red! Yellow! Okay, color! Orange! Yellow! Green! Red! Yellow! Green! Orange! Red! Orange! Yellow! Green! Pink! Yellow! Nako, magagaling sila. Magagaling. One more. Tapos na. Magagaling sila. Lahat na po. Final. Lahat kayo. Shuffle. Sige po, dito ka natin, Lola. Dito ka natin. O ngayon, pwede kahit saan nyo ilalagay yung kamay nyo. Pwede kahit saan na po.
Tapos siya, pag nalalaing